Tere, lugupeetud vaatajad. Täna me jätkame siis teised moodi mängimist. Ja ma olen siin vahepeal üksinda omaette mänginud ja no nii nagu ma rääkisin. Ja olen saavutanud edusamme. Vaatame. Mul on nüüd AK-47. Ja see pole kõik. Mul on siis see AK ja kolm salve on ja siis mul on suur mul on kaart. Mul on nüüd olemas kaart ja kirves, millega siis puid saab ja suurem kott, kus on 20 slotti, seega ma kannan kaasa päris palju varustust. Aga vaatame siis, näitan siis teile, kuidas kaart näeb välja ka. Ja nii, see on siis meie kaart. Need ongi siis 225 ruutkilomeetrit. Ja päris võimas. Ja. Nii, aga nüüd ma üritan aru saada, kus ma olen. Ma läksin siis Elektrozavodskist põhja poole mööda teed, siis jooksin üle selle ja peaksin olema kuskil siin või siis siin. Okei, okay, nii mul täna siis me suundume sellisse kohta nagu, kust on siin. Nii, see on rock. See on mingi vana kinnistu, kus foorumitest ma lugesin, et seal on võimalik saada erinevad head nänni ja just nagu algajad sellised nagu mina. Sinna tuleks minna, mis hooned need on. Okei, okay, mingid hooned. Nii et täna me siis praegu liigume siia, esialgu plaan. Siis mul on plaan minna võt siia Staroje. Siia siis Staroje silo. Mida iganes aga ei oleks, ära vaadatakse seda kohta. Nii, aga hakkame siis liikuma. Tee läheb siis seal mäest all pool natukene. Ja üritame siis, see tee peaks sealt mööda minema sellest roogist, sellest kinnistust. Et ma üritan mööda selle joosta, kuna siis läheb kiiremini. Kuna sinna on päris tihti tulevad nagu uued mängijad, kes üritavad varustus saada, et see pidi olema hea koht, et ta on siis seal kusagil või seal, no, vaid pole, näeb. Nii, üritame siis siit üle tee minna, seal saab lõigata vahepeal. Ja üle tee. Nii, ja liigume siis tasakese sinna poole, olen päris palju foorumit külastanud, oodake ma panen heledamaks. Muidu ei ole video peal, ma ei viitsi selle, mis ta nimetus nüüd oligi. Selle Sony Vegas 11 sain omale. Ja ei viitsi sellega enne, et ei oskan nii palju, et lihtsalt videot HD-se pane YouTube üles laadida ei ole veel aega olnud sellest nagu matsi saada. Nagu ma rääkisin, siis uued mängijad lähevad sinna varustus saama ja tavaliselt on seal palju inimesi, aga see on praegu suht tühi server, nii et loodame, et meid keegi ei näe. Nii, see tee läheb sealt, siit saab lõigata vist. Täitsa huvitav, nagu müristab ja samas, vaadake, keegi ütles tere. Nii, huvitav nagu müristab ja päike paistab. Et siuksed ebatavalised. Mis sa kirjutad? No, tere. Nii, olgem viisakad serverites, kui inimesed ütlevad tere, siis ma olen üritan viisakas olla äkki, siis kui näevad mind, siis taha maada. Nii. Tee läheb sealt. Tähtis nüüd seda jälgi. No, nagu ma rääkisin, ma olen foorumites külasen päris palju lugenud nagu kus nagu asju saab selleks, et teile ära näidata siis. Ja see oli üks esimene You have to go. Ja lähme siis vaatame, mida see endast ette kujutab. Aga seal tõesti on siis nagu nänni. Kirjutab talle zombid ei ole. Kirjutame talle vastu, et
et see ainult sinul ei ole, kuna sa just spawnisid ja nad siis ei spawni seal midagi taolist. Nii, hakkame liikuma, tee läheb edasi. Siis samamoodi foorumis kirjutatud, et mööda teid ikka ei soovitada minna, et nii kaua kui kompassi ei ole ja kaart ainult, siis kõige parem on üritada aru saada oma asukohast ning peale seda liikuda siis tee äärest natukene metsas, aga noh, silmast mitte ära kaotada, siis on üks orienteerimise võimalustes siis. Tee läheb sealt ja nüüd kuidagi kaugele läheb see tee. Vaadake. Ta kirjutab, et ta on mingisuguses lehma, ma ei tea, kus iganes ma kirjutasin, et zombid on enamus linnades ja väikestes külades. Noh, laheda leidis Remingtonis on siis päris korralik püstol ja tal on lamp, nagu taskulamp on olemas kohe relva all, nii et ei pea eraldi kandma. Ja kus see tee nüüd läheb? Seal mäest üles peaks olema siis see loss, aga ma teda kuidagi ei näe. Nii, lähme siis. Noh, ei ole. Ja siin on nagu selle päeva vahetus on siuke lihtsalt järsk oodak. Ma tuleks vist kaarti vaadata, siin on hea koht, kui ennast ära peita. Nii, see on siis kus, mis. Nii, me hakkame lähenema siis, jah, hotel läheb ringiga ja siis me oleme siin kuskil künga ääres ja edasi on siis see loss nii-öelda. Okei, aru saada, seal ees on mingid hooned ka. Aga lõikame siis siit. Nii, tasakesi. Tasakesi. Nüüd hüppavad veel välja ja siis mäest üles on alati ohtlik minna, sest zombid võivad lihtsalt otsa ees olla, aga paistab, et siin kedagi ei ole ja jälle on tee. Noh, issand. Okei, ei saa mitte midagi aru. Ta läheb sinna, siin on mäest alla, seal os peab olema mäest üles teest natukene üleval pool. Siin ei ole mitte midagi, siin läheb mäest alla. Okei, kas ma siis nüüd sain valesti aru, kus ma olen? Näe, seal on kingas, okei. Pole lihtsalt piisavalt lähedale sellele jõudnud. Ja lähme siis kingast üles poole. Nii, vaatame. Zombisi pole, see tee läheb sinna mäest, alla mäest üles, nii tasakesi. Siin võivad juba zombid olla, nii hakkab pihta. Rahunikult, rahunikult, mis asjad need on? See küll nüüd kinnistu ei ole. Mida, kus kinnistu on? Okei, zombid kui äkki on siis vähemalt püstoliga, sest aga kuule ei taha, et nende peale lasta. Äkki ta on edasi siis. Lähme vaatame. Nii, siin läheb mäest alla ja rõik, ta peab mäe otsa jääma. Näen juba. Seal ta ongi meie. Siis selle koha nimetus on Rog. Ja nänni saab. Võtame AK-d, kuna seal saavad võivad olla siis mängijad, kes tavaliselt viimesel ajal üldse kõigi sõbralik ei ole, sest kõik kardavad. Näe, seal ta siis hakkab pihta. Lähme tasakesi, sest siin on kindlasti zombis ja neid ei ole siin vähe. Rahulikult. Kuusad mulle üldse ei meeldi, võtame püstolid igaks juuks, et kui zombid tuleb maha lasta, siis kuskud taha, et võivad näe, üks on seal, veel üks on seal, näeme natukene siia poole, näe, veel üks on seal, tore, okei,
super , jõuame vist nende vahel läbi ronida . ja ma arvan , et lähen pikali siit . lähen kolmanda . vaata ja rahulikult siit nende vahel läbi . nüüd siis jällegi tuleb olla väga ettevaatlik . sest siin tõesti võivad olla uued mängijad , kes ei ole nänni järgi tulnud , sest ma ei ole üksinda . aga noh , kuna mul õnnestus elektrist siis saada omale , elektrisavotskist saada omale AK-d , ega ma neid eriti seal üleval paista kedagi olevat , siis see peab , näe , mängija , okei , nii , mis sa teed , mis sa sinna vaatad ? oota , mis sul viga on ? nii , mis sul viga on ? ei , tüüb . okei , okei , vähemalt ei kuule mind praegu . Lähme siis , ta paistab olevat nagu eemal või ? lihtsalt vahib lakke . suu on lahti ja . okei , vaatame siis , mis sul varustuses on . nii , ei saanud teda kätte , niimoodi . ei saanud teda kätte , okei . teeme nii , oota , kiir , jah . morfiini on . Alice Back , nii , viskame siis tema morfiinid , võtame endale . ja painkillerid ka , mis tal veel on ? Karvi , vee võtame talle ära ja . vot , teeme nalja , võtame tal püstoli ka ära , siis kui ta tuleb tagasi , siis hops , tal pole püstolit ka . no mees , jõudu sulle . ma lähen edasi . normaalne , ei ole vaja afkida niisama sellistes kohtades . siin on kuskil zombi lähedal , kus kuulsin roomat , lähme vaatame . ega seal keegi sissepääs ei kämpi , ei kämpi . nii  sisse sinu ossa . tere poiss , nii , laseme ta maha või ? ah , peemist võib ta maha lasta . nii , sissepääs . okei , ei kuule kedagi , ei olnud sisse kuulnud , mis meil siin on . nii , meil on siin toit , mis läheb kotti kohe . kuna näete ise , kott on niivõrd suur . ja neid Winchesteri kuule , mul ei ole vaja ja püstoli ma viskan siia välja , kuna see võtab nii palju ruumi kotis . okei , mis sul on ? nii , sul ei ole mitte midagi ja siis ma oskan veel ühte asja . selleks , et keegi saaks aru , et ma olin siin , saab siis keha ära peita . vot , nii , nüüd vähemalt kui keegi tuleb sisse ja nii kaua , kui ma olen üleval , ta ei märka , et siin on kedagi . ja siis on ta ebaettevaatlik ja ma kuulan teda ennem kui ta jõuab , nii , siin on vesi ja patrunid ja kus on jook , siin on jook . see läheb kohe otse kotti . no jah , läks . jah , see server on natukene väike laag vahepealt lööb välja , nii , mis meil siin on ? siin on meil siis Makarovi salv , ei ole vaja . siin on veepudel ja Makarov ja tühi veepudel . võtame kaasa , sest kuna me läheme rändama , siis meil on vaja võimalikult rohkem neid pudeleid , sest need on asjad head , neid saab ära täita , et nad lihtsalt niisama ei kao . nii , siin on veel Makarov . nii , veel juues sidet , sidet on vaja , noh . mul on sind vaja , mul on sind vaja , vaja , vaja , vaja , vaja . noh . läägame , okei , tore , noh . võta , võta üles , kori üles , ah , super . nii , selle soode jätame praegu siia . ossa , Makaro . nooled . taskulamp , nii , ega meil keegi sisse ei tule , mis meil seal on ? mis meil seal on , mis meil seal on , seal on mingid nooled jälle , siit kuidagi ei tule . okei , kus see meie seisav mängija on ? relvata
kuskil seal peab olema. Kollane link jutta seal on, sest ma pole kuulnud kedagi liikumas. Võtta aga, oh, ma tahan juua, ma selle joon siis selle ära. Kuidas ma teda nüüd kuskile siia panen? Oh, niimoodi ju saab, jah. Viskame selle korra välja, selle võtame üles, nii. Joome ära ja nüüd selle pudeli võtame tagasi. Jei. Süüa tahab ka, siis ma sõin kohe ära ka. Nii, söödud. Aga lähme siis edasi. Mis siin ikka, siin paistab olevad vaikus. Kaks tühja slotti, siin ei ole vaja midagi. See oli ka Makarov. Tasakese välja. Vaatame kuhu tema vahib siis. Mida ta siin valvab. Niisama. Julge mees, mis ma oskan öelda. Jõudu mees. Nii. Jälle mingid noolad, mis siin on. Jälle Makarovi saale. Mul on neid juba nii palju. Issand jumal, sellepärast. Noh, tore otsus oli Makaroviga jääda, sest siin need salve on tõesti nagu väheks ei jää, mitte kunagi alati saab juurde. Siin on jälle revolveri, jälle Makarovi salv. Nii, lähme vaatame, mis seal üleval on. Ups, joosta vist ei tasu. Ja siin on jälle Makarov vist, jah, Makarov. Okei, mis siin? Siin on tühjus. Pidi olema veel üks koht kuskil, kus on sissepääs väravab. Ma vist rumasin nendest mööda. Aga lähme siit. Kus need väravad siis nüüd jää? Väravad jah, pidid sinna ida poole jääma. Ma nüüd hakkasin tasakesi orienteeruma juba tänu kaardile, et kuhu poole ma võis liigun. Nii, siin nad ongi. Peaks nüüd kuskil seinas mingi ava olema, kas uks või midagi taolist. Zombi on kusagil. Siin ongi. Nii. Mis meil siin siis veel on? Jälle Makarov. Ei ole vaja. Nii. Oh, makaronid. Jei, ma ei peagi rohkem ube sööma. Ma võtan oma makarone. Veel vähemalt 5 aastat, noh, ma võtan omale makaronid, ma tahan makarone. Andke mulle makarone, ossa, makarone, ma tahan makarone. Andke, makaroon, noh, võt üles. Mis on juba, läks üles vist, jah. Nii, aga nüüd tasakesi vaikselt siis üritame siit välja minna. Vah, jälle väsin. Peale tööd on ikka. Nii, mis meil on siin? Historiitseski pametnik. Ajalooline mälestus sama. Zombi. Ja... Ma võib joosta vist, enam ei märka. Nii. Mäest alla eemale sellest kohast, sest üleval ta on suht hästi näha. Suurepärane on see muidugi, et ta mäest alla ka ei jookse, et on siis võimatu kuskilt alla kukkuda, kui see ei ole just mingi maja katus või midagi taolist. Mis see on? Nüüd tahaks nagu aru saada, kuhu poole siis joosta. Siis 12 olema, jah. Imelikud asjad on siin serveri peal vahepeal hüppa välja mingi kella taoline asja, mis on nagu, töötab nagu kompas. Mis on siis, ma ei tea, kas päikese järgi nagu orienteerumine või mis iganes, aga ainult sellel serveril.
nüüd mis mängin siin ja olen seda tähele pannud. Just siis on olemas erinevad serverid, kus on erinevad nipid nagu sisse lülitatud ja nagu ma olen siin kuulnud, on olemas sellised serverid, kus kui sa leiad kaardi, mis seal on mingi jama on seal, ei lähe sinna, siis kaardi peal on kohe näha enda asukohta, et ei olegi vaja kompast ega mitte midagi otsida, nüüd saad kaardi kätte ja sul on umbes GPS nagu olemas. Nii ta küsib siin, kuidas seda valgustust sisse lülitada relva peale, siis ma kirjutan, et ainult öösel saad ja vajutad L tähte ja siis ta läheb, et päeval nagu ei saa seda relva valgust sisse lülitada. Kus me oleme? Mis me teeme? Kus me oleme? Jälle mingi mägi, seal on mingi, all on mingi jama, kuhu ma üldse minna ei taha. Vist ei taha, jah. Mis meil seal on? Jah, keegi ütles, et see on hea nali, mis ma just kirjutasin, aga ta soovitas ise talle Alt F4 vajutada, et siis saab nagu tule siis panna. Mis seal on? Peaksime põhimõtteliselt nüüd siis kuskil järgmisse külla jõudma, nii palju kui ma kaarti mäletan, kui ma midagi õigele poole lähen. Aga siit nende puude pärus pole midagi näha, lähme natukene alla poole. Nii. Ja ainult puud siin ongi, tore. Tore, et läksime alla poole. Võtame igaks juhuks AK-d, et äkki kedagi näeme, sest siin päris tihti pidid jooksma inimesed ümber selle kinnistu, kui me siis käisime just, et nad otsivad kaluajavad foorumides ja siis otsivad neid. Vähemalt mul on nüüd enese kaitseks AK, mis pidi olema selle mängu üks võimsamatest relvadest peale kuulipildujad. Nagu just selle damage'i pärast, et see pidi nii julm olema, et põhimõtteliselt ühe kuuliga saab mängijad täiesti maha. Nii, mis meil seal on? Mis asi see on? Mingi veekogu või lihtsalt tee läigib või mis asi see on? Okei, võt, üks moment selles mängus siis, et kaugelt sa ikka ei saa aru, mis asi see on, kui sa päris selgelt ei näe. Sellepärast tuleb, lähme siis vaatame äkki ja see on mingi veekogu või tee, siis saab enam-vähem orienteeruda. Nii, seal on mingi hoone või mis asi see on? Vap, mis asi see on? Okei, nii. Ei saa mitte muffigi aru, hoone, veekogu, see on mingi sild. Ei ole, see on tamm. Jaa, see on vist tamm ja see on see majake ja see järv. Ma umbes nagu vist alustasin, just alles hiljuti olin siit. Siit alustasingi, jah, vist. Tah, üritame nüüd aru saada, aga ma olin siis, ma nüüd jooksin umbes nagu ringiga. Nii, vaatame kaardi korra. Nii, see kaart oli M täht vist. Nii, kaart. Uhu, kaart. Ühe sõnaga, jah, ma siis lõpetan siin selle osa ära ja näe, kaart tuli üles. Okei, me oleme, võt siin peaksime olema, aga siis kusagil siit ma alustasin, läksime siis siia üles selle rooge ja siis tulime tagasi ringiga ja ma ise nüüd lõpetan arvan osa ära ja siin kui kindlasti siin olen. Sellega ma arvan, jah, see on see tamm, sellega ma arvan, ma
ise lõpetan osa ära ja siis nii kaua liigun siis siia Mogiljovka ja edasi lähen siis Zub, see on siis järgmine suur, liigun sealt ja eks kui ma sinna lähemale jõuan, ma siis teen järgmise ülevaade, aga siia maani siis kõike head.